Суту-илӳ вырӑнӗсенче те чир ҫаклатас хӑрушлӑх пысӑк. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта маска тӑхӑнасси ырӑ сӗнӳ кӑна мар, хушу та. Малтанхи тапхӑрсенче лавккасенче хӳтӗлев хатӗрӗпе усӑ курмаллине ҫынсене ӑнлантарса панӑ ҫеҫ пулсан, халӗ ҫак йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курманшӑн явап та тыттарӗҫ. Штраф калӑпӑшӗ 1000 тенкӗрен пуҫланать. Пӗр-пӗрин хушшинче дистанци тытни те вырӑнлӑ. Ҫакӑ чир-чӗр ересрен сыхланма пулӑшать. Пысӑк суту-илӳ ҫурчӗсем хальлӗхе ӗҫлемеҫҫӗ пулин те, унта вырнаҫнӑ апат-ҫимӗҫ лавккисем ҫынсене кирлӗ таварпа тивӗҫтереҫҫӗ. Кунта килсе ҫӳрекен ҫынсем яваплӑха та, сыхлӑх йӗркине те пӑхӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Нумайӑшӗ вирусран хӳтӗлекен маска тӑхӑннӑ. Алӑксем ҫинче те ятарлӑ асӑрхаттарусем. Ҫакӑ та ҫынсене тимлӗрех пулма хистет.